Hey, ¿qué tal mi gente de YouTube? Hoy voy a jugar Air Dogs of WW2. Así que continuemos. Esperen tantito y compatriotas. Eh, Ahí está. Prosigamos. Este juego se trata de destruir la base enemiga o destruir lo máximo que puedas de enemigos. Se los recomiendo. Para poder disparar, si vas a jugar en computadora, es un poco fácil, porque lo manejas con mouse nada más. Lo has de manejar con el mouse, con la derecha, con la derecha del mouse disparas, con la izquierda lanzas bombas. Y así, de simple es el juego. Ya, y te dan tiempo para que puedas destruir lo que puedas destruir de la base enemiga y de los enemigos. Tienes que alcanzar un récord mayor a los enemigos. Tú escoges ¿qué quieres ser? ¿Aliado o enemigo? Es tu decisión qué es lo que deseas ser. Mm. Y así es como se debe de hacer. Por ejemplo, ya llevamos de puntos 19 y los alemanes llevan 14. Maldita sea. La que me trajo. Uy, es que esto se mueve rápido. Eso. Uy, aquí lo más difícil. Treinta y ocho, 37, 36. Puedo soportar aquí en esta base mucho este tiempo que me resta.
Joder, no creo poder soportarlo, al menos porque me van a estar intentando matar. Tres, dos, uno. Y así, aquí te va a aparecer los puntos que se hicieron tus amigos, friendly score, tu, los puntos que se hicieron los enemigos, 27, cuando tus amigos alcanzan la mayoría de puntos, pues te aparece misión cumplida. Pero cuando aparece los puntos de tus amigos menores y también entre esos puntos de amigos estás tú, pues dice misión, como que no pasaste la misión. Y eso se trata el juego. Si quieres volver a jugar, si quieres saber cómo es el juego, aquí está. Air Ducks. Le pones así, está en juegos free. Air Ducks. Está en juegos free. Bueno, les voy a poner el link en YouTube. O si no puedo, pues aunque sea les voy a poner el link en los comentarios de mi Facebook, donde ahí estará el link del juego. Okidoki. Bueno, pues hasta aquí está video. Espero que les haya gustado. Y ya después voy a empezar a subir más videos sobre este juego, sobre otros juegos de juegos free, sobre lo que ustedes gusten. Les voy a pasar el link para que puedan jugarlo y probarlo como yo lo había hecho. Ok. Ah, para que no lo estén buscando, aquí te va a confundir. Va a ser confuso encontrarlo por aquí. Pero aquí está. Air Ducks. Te aparece juegos free. Son estos free. Después tienes que irte abajo, abajo. Y donde te aparezca este avión. Bueno, estos aviones. Y la letra. Bueno, el nombre Air Ducks of WW. Ok, aquí hay varios juegos que voy a empezar a jugar. Bueno, que voy a grabar de cómo se juega cada uno. Eh, de Z-Tanks, no sé cómo se juega, pero por aquí van a aparecer los más viejos, los juegos más viejitos, como este. Este es difícil. Este también es demasiado difícil para jugar y debes de concentrarte. Jungle TD. Interesante. Pero por ahora vamos a ver de qué se trata Z-Tanks. Averigüemos qué se trata. Sí, averigüemos de qué se trata. Vamos a escoger este.
Oh, disparo. No, rapidín, rapidín. Z. Z, Z. No, quién sabe cómo se juega esta cosa. Ya después voy a ir aprendiendo cómo se va jugando esto. Ok, compañero. Bueno, pues hasta aquí dejamos el video. Aquí hay varios juegos. Les dejo el link de estos, de esta página free. Y espero que se hayan entretenido aunque sea un ratito. Bueno, pues hasta luego. Dios me los bendiga. Y gracias por ver el video. Hasta adiós. Hasta